Puilano jotono khulmo phai manja phane joto media ani kijing songno ani hamjama dekha kalam desi baya pharu ang tini press meet planning naima ke mo haise ang Tripura Idol season 2 expert committee ningai tino press meet planning thangi tongo naro jotono saimano thangnai tangni romoi TTDC hapangbai nakoli phaijak eba komthangi phaijak Tripura Idol 2025 season 2 angui tongmani aboni tini grand finale chini khumulungni motesteno sanja damdongni simi angani kok tongmani phiaba kasa sini kebamung tongmani bagai kebamung phaimani bagai sing tinini o grand finale Tripura Idol grand finale no sing depart khlaimar kha sing postpone khlaimar kha abo buskangni boss halo tai bufuru ngai sing abo officially press meet hakaba press note hakasin official order ni karuni bisingti sing abo normal sing saklai rejagnai sing saimono Tripura Idol angka kaisa sini TTDC hapungbai dakolja sini resamu hamjagnai resamu gono career samai ni chongui tongnai kebangma sini sikla rok tongo sikli rok tongo boroni bagai resamu ni haparo jate borok resamu baino career saman anda harmo tino sini TTDC sini wansukmu sini bobodrani wansukmu TTDC hapani abono nakoli sing taklai beke sing Tripura Idol waini khlaijagi tongo han bagai tinini o grand finale postpone khlaijang bai kebangma rasam hamjangnai musang hamjangnai tong kosong kha kosong lukurok abono saje khunu han bagai sing Tripura Idol season 2 ni expert committee ni ang normal thani joton thani na sano phiaba norok khabaina ko krei khathene ko krei sing datingo o grand finale no sing khlaipinai sini office ni je kisa se kebong tongna a kebong paithanga ke sing desa khlaipinai phiaba no khata baidi sing norong media ni bisingti norong ni bisingti sing obono no tipe hastin joto lukono sakle namu sungo as a official ngine tipe ada official ngine tinang saklai tongo je tini ni je grand finale engnan tongna abo postpone khlaijak kha abo mothagir jakha pheba daktino ungphinai no tawadi no nasingi tongdi no sini TTDC sini page hayakaba Tripura Idol Facebook page tongo no media ni bisingti sing tinango sing daktino saklai phinai asuk sabino tini no press no all mutaka no hambai de khulmakia